Labian kaugmahan kan benepisyaryong Sindalisma Tonggalan asin Bob Seler sa wala ni Ismael kan sitio Pinagpala, Barangay Balogo, Pasakaw, Camarines Sur sa naresibing motorized fiber bangka asin financial assistance hali sa Ako Bicol Party List. Dakulang bagay kaya sa inda an asistensya kan partido. Urog pang an pagsisira man sana an sa indang pigkakwaan nin uro aldaw na pagkabuhay. Doon kay Kong Saldi ko, sa tulong niya, pati kay Kong Jen Bonggalon, tapos si Selbong magtanong, pasalamat nga niya ako sa Yaman, yan ang katuwang tulong sa akin. Ngayon, yan na talagang na proud kami dyan sa tulong na yan. Sa anak buhay na yan, sa pagkabuhayan sa mga anak namin na yan. Malay mo makakatapos pag-aral sa mga tulong na yan. Laking tulong po talaga ito na binigay niya po sa amin. Una-una ito po yung pagkabuhay ng mga asawa namin. Kanakaaging Biyernes kan personal na bisitahon kan partido ang nasambit na Badyaw community. Kinsing motorized fiber bangka ang ipig turnover kan partido na magagamit kan 30 benepisyaryo. Sa kada sarong bangka kaya, duwang parasira man ang pwedeng magsurusublian. Sigun kay Ako Bicol Party List Representative Attorney Jill Bonggalon, problema sa nasambit na komunidad ang kawaranin kabuhayan o source of income. Kaya bilang pagtaong kasimbagan sa agyat na ini, pigbusol ninda ang nasambit na inisyatibo. Tabangan tasinda sa pagikan ng mga programa, and ang Ako Bicol Party List serves as an instrument tangani na ma-access ninda ini mga existing programs ng national government. Gusto tayo ipahamati sa inda na igwaning suporta programa para sa inda tangani na mas lalo ninda mapakarayan sa inda pong paghanap buhay. Nakatuwang mandigdi kan party list an Bifar Bicol. An aktibidad kaya an nasa lindong man kan sa indang programang Bangka Ko, Gawa Ko asin pigtawan in 1.2 million pesos na fundo o 80,000 pesos kada bangka. Yung mga leader ang talagang magbigay ng guide o giya sa kanila na hindi sila pababayaan, kasi kung pabayaan natin nakatingin talaga sa gobyerno kung anong assistance ang pwedeng ibigay, pero hindi naman ibig sabihin ay aasa na lang. So meron naman silang ipapakitang counterpart nila na makakatulong sila sa ekonomiya, dun sa komunidad. Ang isang komunidad kapag may hanap buhay yung mga tao, nagiging masaya. So nawawala yung criminality, nawawala yung mga other issues na hindi maganda sa komunidad. Mientras tanto, kasabay kan aktibidad, nagkaigwaman in outreach program ang Ako Bicol Party List sa poko mas o menos 200 na badyaw digdi. Kung sain, natauan an kaakian asin bados nin libreng vitamins asin mga bulong, asin libreng sabon, hali sa Clean the World. Para sa mga baretang tatak Bicol, Lea Molan.